Гуп махуэ апщий. Нобэ щӏэнгъуазэ проектым пыдощэж. Нобэ тхыдэм и махуэу жыпӏэ хъунущ. Япэу нобэ ди хьэщӏэр Къармэхэ Руслъанщ. Руслъан илъэс куэд щӏауэ архивым щолажьэ, документхэм хэсщ, архивистщ, тхыдэджщ, ноби къыщӏытхуеблэгъар и ӏэщӏагъэм теухуауэщ. Руслъан нобэ зытепсэлъыхьынур темэм и фӏэщыгъэр Къэбэрдеймрэ Абазэмрэ жи. Адыгэ Абазэ дызылъэпкъыу, зы анэ дыкъилъхуауэ илъэс куэд щӏауэ дыкъыздогъуэгурыкӏуэ, дызэхэсщ, дызыкӏэлъокӏуэ, дызылъэпкъщ аращи, псалъэр узот. Псом япэ къызэрезгъэжьэну сызыхуейр мис мы картэра, минрэ щитхурэ плӏыщӏ гъэм ятха картэщ. Мыбы ӏейуэ пэжщ мы жысӏэураӏым. Абы щыгъуэ цӏыхум Кавказым зэреплъу щыта щӏыкӏэр къыгурызгъэӏуэну сыхуейуэра псом япэ. Мис мы бгыра екӏуэкӏра. Мыбыкӏэ Грузиер щыӏэщ, мыбыкӏэ дэ иджыпсту дыщопсэу. Мис мы зэманым, мис мыбы и екӏуэкӏыпӏэм мыбдеж куэбжэ хэлъхэр флъагъурэ? Мы куэбжэхэр шыпсу къэслъытэу щыта сэ зы зэман. Нобэкӏэ сытехьауэ а куэбжэри зэрыхэлъар икӏи мыбы и кӏыхьагъкӏэ Хьэӏупэ Джэбрэӏил жиӏауэ забор, урысыбзэ къабзэкӏэ жысӏэнщи, забор кӏыхьагъкӏэ ирикӏуэу щытауэ, бгым ирикӏуэу щытауэ зэрыщытар икӏи пэжынкӏэ хъун. Иджы мис мы бгыр къекӏуэкӏыу щыта, адрей псори мэзу щыта мыр. Мэз жыхуэпӏэр мы иджырей мэзраӏым, мэз ӏуву, кӏуэцӏрыкӏыпӏэ имыӏэу. Зекӏуапӏэм мыбы ӏэмал иӏэр мис мы Каспийский моремкӏэ, хымкӏэ зекӏуапӏэ тӏэкӏу иӏэу щытауэра, дэкӏыпӏэ тӏэкӏу. А дэкӏыпӏэмкӏэ удэкӏын фӏэкӏа мыбы укъызэрекӏуэкӏын ӏэмал имыӏэу щыта. А тыркухэм, венецианхэм, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, генуэзцхэм мы псы ӏуфэм, хы Фӏыцӏэ псы ӏуфэм мис мыбдежкӏэ къэкӏуатурэ быдапӏэ щытращӏыхьым щыгъуэ, щӏытращӏыхьу щытар, адэкӏэ щӏыхэмыхьу щытар ӏэмал иӏэтэкъым. Бубыдынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Мэзым хэкӏыпӏэр умыщӏэм, гъуэгур умыщӏэм, бгым ихьэжа нэужькӏэ, нэгъуэщӏа нэужькӏэ, мыбы ис цӏыхухэр, иджы апхуэдэу дытепсэлъыхьын иджыпсту, мыбы ис цӏыхухэм узэрыпэлъэщын ӏэмал иӏэтэкъым икӏи абдеж быдапӏэ гуэр ягъэувти, Зыгуэр ящэт, зыгуэр къащэхут, сом гуэр къалэжьт. Дыдейщ жаӏэри жаӏэт сэ сщӏэ мыгъуэрэ, ауэ зыри яубыдатэкъым, адэкӏэ къикӏуэцӏыкӏыпӏэ иӏэтэкъым. Мис мы псы ӏуфэм ӏутуэ, псы Фӏыцӏэ ӏуфэм ӏутуэ урикӏуэнкӏэ, и кӏыхьагъкӏэ дзэшхуэ уи гъусэуэ, зыкъом пкӏэрыщӏауи и кӏыхьагъкӏэ урикӏуэну ӏэмалышхуэ иӏэтэкъым. Псом нэ нэхъ ӏэмал иӏар мис мы иджыпсту Къэбэрдей жыхуэтӏэмкӏэ укъикӏыуэ, иджыпсту къэрэшейхэр зэрысымкӏэ, жытӏэнт къэрэшейм я щӏыпӏэмкӏэ ущхьэпрыкӏыу Клухорский перевал жери щыӏэщ, зэпрыкӏыпӏэ. Мис абыкӏэ узэпрыкӏыуэ Абхъазым, сытым укӏуэуэ, иджыпстурей Абхъазым узэпрыкӏыуэ, а гъуэгур нэхъ зекӏуапӏэфӏу. Иджы адэкӏэ зытепсэлъыхьын аддэ нэхъ зэманыжьыпэм къыщекӏуэкӏар мыбдей Абазэмрэ адыгэмрэ зы лъэпкъыуэ къекӏуэкӏыу заугуэшуэ бгым адэкӏэ екӏуэкӏар икӏи дапщэщ екӏуэкӏами, абдей ису абы мыкӏэ къекӏуэкӏам икӏи абы и пэжыпӏэр сытепсэлъыхьынукъым сщӏэкъым. Ауэ еянэ лӏэщӏыгъуэм Абхъазыр иджыпсту зэрыс щӏыпӏэм, ари абазэщ адыгэбзэ жыӏэкӏэмкӏэ, Абхъазыр зэрыс щӏыпӏэм нэхъ дахэу щыт, нэхъ кхъухьхэр нэхъ къекӏуэлӏэфу щытти, нэхъ тегушхуэт. Хьэрыпхэр къезауэт, илъэс къэс къэмынэу къезауэурэ, Цебельда жери щӏыпӏэ иӏэщ абазэр, абдейхэм де Апсил жари псэууэ щыта. Апщэл. Мис а апщэлхэм еянэ лӏэщӏыгъуэм къытеуэри исраф ӏей ящӏри икӏи зыбгырыкӏа а гупыр. Зыгуэри къина, сэ сщӏэрэп, мы бгым илъадэри зыгуэри щӏэпхъуэжа, зыгуэр а Клухорский перевалым щхьэпрыкӏри икӏи мыбыкӏэ косог жаӏэу исахэм яхыхьа. Мы апщалхэр щызэбграхуам щыгъуэ зы гупыр бгым къекӏуэкӏри икӏи мис мы иджыпсту Ларский перевал жыхуаӏэр, Крестовый перевал жыхуаӏэр, Ларс жыхуиӏэмкӏэ къызэпрыкӏыжри икӏи абдей къетӏысэх, абдейхэм деж щыпсэури хуэм цӏыкӏуурэ кърагъэзыхыжри икӏи псы ӏуфэм къыӏухьэжауэ щытауэ. Апхуэдэ еплъыкӏэ сиӏэщ. Ар иджыпсту кӏуэцӏрыкӏынукъым, ауэ апхуэдэ адрейхэм официальнэу иджыпсту тхыдэм ятхыр, жаӏэр пэжи пцӏыи, абыи фӏэгъэнапӏэ зыкъом бгъуэтынущ, а сэ жысӏахэм фӏэгъэнапӏэ зэрыбгъуэтынур щыпкъабзэу. Ахэр къакӏуэт, цӏыкӏум хуэдэу зэхэтӏысхьэр икӏи мис а апщалхэм, мис а адыгэ абазэ жыхуэтӏэхэр. Абазины, алтыкесеки, шестеродные, тапанта жаӏэу топсэлъыхь, мис мо Карачаево-Черкесием мис то абазэ, абазин жыхуаӏэ исхэра. Мис ахэр абы щыгъуэ хыхьауэ щыта япэу. Абы нэмыщӏкӏэ мис а Клухорский перевалымкӏэ сытым дей зэӏущӏэу, зэпрыкӏыу, зэпсалъэу, зэхуэзэу апхуэдэурэ къекӏуэкӏа ӏуэхущ ар. Мыр иджы зэрагъэпэща картэура. Арати, мис абдейхэм исурэ мы щӏыпӏэм сытым дей ехъуапсэу щыта, мыбы зекӏуахэу щыта, мыбы теуэу щыта. Аварти, гуннти зэ сщӏэ мыгъуэрэ. Мыбы иримыкӏуа зыри щыӏэкъым. ӏэджи зэхэзэрыхьа, пэжщ. Индийцхэр къэкӏуащ жаӏэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Азиатхэр, нэгъуэщӏхэр ӏэджи щызекӏуа, ауэ мыбы зыгуэр зы и пӏэ изэгъауэ щис зэманым, адыгэр и пӏэ изэгъауэ щис зэманым щыгъуэ, а Чингисханыр къэкӏуа хъуа. Чингисханыр нэхъ шынагъуэт. Иубыдын иубыда мы псы ӏуфэмкӏэ ӏумыхьам икӏи мыдрейхэм хэзэухьыр икӏи аргуэрым зы гуп зы гуп зэбгрыкӏа хъуа. Мис абдей сызэреплъымкӏэ, мис а Рязанский областым адыгэ къыщыщӏидзащ жыхуаӏэхэр, мис абы щыгъуэ абы кӏуагъэнкӏэ хъунущ. Мыдкӏэ Таманский полуостровым абыкӏэ къэкӏуэн хуейт зы гупи, абыкӏи къакӏуэри абыхэм загъэпщкӏуа. Арати, къекӏуэкӏыурэ зэманым зехъуэж. Египетым пщыгъэр адыгэхэм яубыд. Минрэ щитӏ гъэхэм, щитӏ икӏэхэм, щитӏ гъэм икӏэхэм. Яубыдыр икӏи иджы сэ жысӏэну сыхуей зэи щыжаӏэкъым ар. Ахэр абы кӏуа щхьэкӏэ пщылӏу яхуати, нэгъуэщӏати жаӏэ щхьэкӏэ, абы щыгъуэ езым зы зэхэтыкӏэ гуэр яӏа, зы еплъыкӏэ гуэр яӏати, мис а еплъыкӏэм теухуауэ къэкӏуахэм хамэу забжтэкъым. Мыбы къинахэр я благъэт, я къуэшт, зэкӏэлъыкӏуэт, зэрылъагъут. Ар пэжщ. Мис мы лъэныкъуэр щаубыдам щыгъуэ мы мы щӏыпӏэм апхуэдизу а Чингисхан, а Ордам я ӏуэхур монголыр апхуэдизу къыхэзэухьу щытакъым. Къыщӏыхэмызэухьар мис а Египетым щыӏа султӏанхэми я лэжьыгъэ хэлъщ. Абыхэм зыгуэр къыхощ, тхылъымпӏэхэм, документхэм щӏыпӏэкӏэ къыхощ. Пщӏэ лейуэ хуащӏауэ, зэкӏэлъыкӏуауэ, зэпсэлъауэ а султӏан абы щыгъуэ щыӏамрэ монголхэм я нэхъыжьу щытахэмрэ. А зэманым адыгэм я ӏуэхур фӏы хъуа. Адыгэми, абазэми икӏи а зэхэсу йокӏуэкӏ ахэр исту. Ахэр зэхэсу я ӏуэхур фӏы хъуа, дэкӏуэтеин хуей хъуа, бэгъуа. Тырку султӏаным ауэ сытми адыгэ черкешенкэ къишууэ, мис а Сулейман Великолепнэ жыхуиӏэм дызэплъам. Ар къыщӏишу щытар абыхэм я зэфӏэкӏыныгъэр, айтӏу зэзыгурыӏуэр, абы айтӏу зэпэжыжьу, ауэ я зэхущытыкӏэр ищӏэт. Зыгуэр игъэдэӏуэн щхьэкӏэ, зыгуэр сэбэп хъун щхьэкӏэ. Ара щӏишар икӏи а ӏуэхур щӏыкӏуатэу щытар икӏи, ауэ А Уэсмэн империер хуэмурэ багъуэт, нэхъ лъэщ хъуну хуейт. А Египетыр султӏанхэр зэран хуэхъути, а султӏанхэр зэтрекъутэ. Минрэ щитху гъэхэм. Абдей ахэр зэтрекъутэр икӏи кӏэщӏӏейуэ абы иужькӏэ Кърым хъаныр къезэуэн адыгэм щӏедзэ. Сахиб-Гирей, Тарихи Сахиб-Гирей жери щыӏэщ. А Сахиб-Гирейр Кърымым я хъану щыта. Мис абы и гъусэу къэзыкӏухьа цӏыху, и гъусэу и летописец жаӏэ абдей тхэуэ, игъэхъужуэ, хуэӏэзу апхуэдэу зыгуэр и гъусам мис абы итхыжа. Мор лӏа нэужькӏэ, а Сахиб-Гирей лӏа нэужькӏэ илъэс зыбжанэ фӏэкӏа дэмыкӏыуэ, и гъусэу мы къыздикӏухьахэм итхыжауэ щыӏэщ зы хъыбар икӏи а хъыбарым топсэлъыхь, къакӏуэт, хэзыхъумэду Жанейр япэ дей щысти, Жанейр зэтриукӏэри, пэжми сщӏэкъым ар 1000 плӏыщӏ гъыру ихуащ жери икӏи Жаней закъуэуэ. Мыдкӏэ Къэбэрдейм къакӏуэри Къэбэрдейм хэзэухьа. Арати, абазэм хэзэ... А мис абы, мис а документым япэ дыдэ черкесские абазы жери итщ. Мис мы лъэныкъуэмкӏэ, Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэ исауэ жери икӏи. А официальнэу икӏи къызэращтэр а епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм абазэр къэӏэпхъуауэ къыщащтэ официальнэу. Ауэ сэ жызоӏэр икӏи сэркӏэ абы ипэкӏэ къэӏэпхъуауэ иса, зэбгъэдэса екӏуэкӏа. Абы езэуа пыщӏэува зы бзаджагъэ хэлъщ абдей. Бештау щӏагъым дей щысахэм Пятигорские черкесы жари ятхт, мыдкӏэ щысахэм Къэбэрдей жари ятхт. Ар къызыхэкӏыр мис а Пятигорские черкесы, сэ си гугъэмкӏэ а Пятигорские черкесым а абазэ гупыр зэрыхэсара. Ахэр къытоуэ, зэтраукӏэн щӏадзэ. Адыгэмрэ абазэмрэ зэгъусэу абдей бэлыхь хадзэн щӏадзэр икӏи мы мы гупым я ӏуэху хахын щхьэкӏэ, я ӏуэхур кӏуэцӏрагъэкӏын щхьэкӏэ урысымкӏэ загъазэ. Урысымкӏэ, урысыр жыжьэ щыӏэт, къаруушхуэ бгъэдэлътэкъым. Ауэ зыкъиужьт, зэщӏэмыгъуэрэ зыгуэркӏэ сэбэп тхуэхъунщ, жари абы дежкӏэ загъазэр икӏи абы гъусэ зыхуащӏ, зэщӏэмыгъуэрэ зыгуэркӏэ зыдэӏэпыкъун зыхуохъур икӏи мис мыбдей я щӏыбагъым дэсар нэгъуейра. Мыбыкӏэ Кърымыр къеуэт Кърым хъаным. Абы и лъэпкъэгъухэр нэгъуейр и щӏыбагъым дэст, Азовский Ногайское ханство жиӏэу щыта. Зэман макӏуэр икӏи Борис Годунов жыхуиӏэр Урысейм тоувэ. Борис Годуновым игу щӏебгъар щӏэӏым мы гупым. Абы ӏэщӏыб ищӏати, лъэныкъуэ зыкърагъэз мохэм икӏи Тыркури апхуэдизу къелӏалӏэ хъунтэкъым, ну, зэзауэт, зыгуэр къекӏуэкӏт, ауэ апхуэдэ ӏуэхушхуэ къыщемыкӏуэкӏыурэ минрэ щиплӏ гъэхэр къос. Аргуэрым тӏэкӏу заужьу. Жысӏэну сызыхуейра, мис абдей заужьурэ къекӏуэкӏыурэ къэбэрдей пщыхэр нэхъ благъагъкӏэ нэхъ зэпэгъунэгъут, нэхъ зэрыщӏэт, зэкъуэш дыдэхэт сэ сщӏэмыгъуэрэ. Абазэхэр, абазэ абдей исахэр тӏэкӏу нэхъ зэпэжыжьэт. Мис иджыпсту а вот кисек жыхуэсӏэхэр, ахэр нэхъ зэпэжыжьэт. Хыуэ угуэшат, Лохэ, Дударыкъуэхэм, Бибердхэ, Кълычхэ, Клячхэ жари иджы зы гупыфӏ хъут. Ахэр нэхъ зэгурыӏуэтэкъым, мохэр нэхъ зэгурыӏуэти, къэбэрдейхэр зэгурыӏуэ зэуӏу хъури икӏи мо ятх ар а Нэгумэми етх. Мохэр нэхъ лъэщти, псом нэ нэхъ дахэу зытхар Тебу жери зыгуэр щыӏа. Минрэ щийрэ тӏощӏ гъэхэм мыбы щыӏа исар урыс къэкӏуауэ урыс дзэм хэту. Абазэм пэлъэщтэкъым, зэуэнкӏэ пэлъэщтэкъыми, гуроӏуэ, йопсалъэхэ, я мохэр зэрызехьэт, мыхэр нэхъ къэбэрдейхэр нэхъ зэуӏу хъуат, нэхъ дахэ хъуати. Уэркъхэр солдатурэ, зэуакӏуэурэ, махуи жэщи зэуэн хуейуэ я къалэнурэ псом япэ. Абы щхьэкӏэ загъэсэн хуей. Уэркъхэм зыхуагъазэт, хэцӏыкӏум хуэдэу и уэркъ гуп къэбэрдейхэм дей яшэ, згуроӏуэр икӏи фӏыкӏэ, зауэ-банэ хэмытуэ. Ар яша нэужькӏэ нэхъ тхьэмыщкӏэ мэхъу абазэхэр, езыхэр зэныкъуэкъужын нэхъыбэ мэхъу. Арати, пщыхэр яубыдыр икӏи пщыхэм пщыгъэр, абазэ пщыхэм пщыгъэр къытрахыр икӏи я жьауэ щӏагъувэ. Уэркъхэр уэркъым икӏи цӏыхубэ, мыдрей цӏыхубэм икӏи я ӏуэхур зыуи зихъуэжакъым, къапщтэу щытмэ. Я къуэшт, зэрызэкъуэшыр псоми ящӏэ, зэрызэкӏэлъыкӏуэр псоми ящӏэ. Пщы гупым я ӏуэхур тӏэкӏу нэхъ мыхьэнэншэ хъуауэра, я жагъуэ хъу хъунт, нэгъуэщӏт, арати, зэрызехьэурэ, зехьэурэ Урысейр къыӏунэгъу къос. Мы абазэри, мы адыгэ мыбыкӏэ исахэри, шапсыгъхэри, сытхэри, мыхэр зэкӏэлъыкӏуэнуэ, зы къэралыгъуэ хъунуэ зэран зыхуэмыхъуратэкъым, езыхэр зыхуэхъужуратэкъым, зэзэуэжуратэкъым. Мы здыдэс къуэкӏийхэр зыуэ щхьэусыгъуэт, етӏуанэ щхьэусыгъуэр мыбы сытым деж зыгуэр къелэжьу щыта, мы Тыркур щэху цӏыкӏуу къеныкъуэкъуу щыта, диныр къыхалъхьэну, модкӏэ модрейхэр езым я диныр къыхалъхьэну, псори зэныкъуэкъуу щыта. Ауэ Къэбэрдейр нэхъ лъэщ хъуауэ, абазэри гъусэ хуэхъужауэ Къэбэрдейм и лъэщыгъэм зыкъом хэлъщ абазэ гупым я фӏыгъэр. Ар зыкъомми ятхыу щыта, нэхъапэм ятхыу щыта. Арати, зэгъусэу къыздекӏуэкӏыурэ я ӏуэхур фӏыми ӏейми кӏуатурэ гъунэгъуу щыс лъэпкъэгъу лъэпкъхэр фӏырыфӏкӏэ зыщӏакъуурэ Урысым и интересыр я ӏуэхур мыбдей къос, гъунэгъу къохъу. Жысӏаи мыдей кӏуэцӏрыкӏыпӏэра, мыбы кӏуэцӏрыкӏыпӏэм ӏэмал иӏэтэкъым. Мыр минрэ щийрэ тӏощӏрэ плӏы гъэм ятха картэр, урысра зытхар. Иджы мис мыбы Абхазия жерикӏи, Абхазия жерикӏи мис мыдей мыр Малкэ, мыр Налчик, Гума, Хьэӏупцӏыжьми делъагъу сытми иджы. Сытми мыбы нэс нэсу щыта. Иджы мыбыкӏэ сэ згъэлъэгъуэну сызыхуейр Абазэр мыбы нэс, Абхазиер мыбы нэс къэсу щытащ жысӏэнура. Сэ згъэлъэгъуэну сызыхуейр урысым къызэралъытэу щытара. Мис мыбдэ къытехьу мы абазэ цӏыкӏур здисым, адыгэ абазэр здисым нэс псори абазэу щыта мыбы. Мыр минрэ щийрэ щэщӏ гъэхэм ятхауэра. Мис мыр абазэхэт. Мис мыр абазэ цӏыкӏура? Дахэщ. Мыдрейхэр адрей Бэрэкъети, Башыубайти, Тамти, Багъти жаӏэ лъэпкъэгъухэра. Иджы мы Къэбэрдейм Кавказыр яубыдын щыщӏадзам щыгъуэ, щӏаубыдэн яужь щихьам щыгъуэ, мы Къэбэрдеймрэ Абазэмрэ и хэкупсэм исти стратегический значение иӏэт. Мис мы абазэхэм я фӏыщӏэкӏэ, мис мы бгым зэпрыкӏыуэ зэпрыкӏыпӏэр контролировать ящӏт. Мыдей абазэ гупыр ист, нэхъ гувауэ къызэпрыкӏамикӏи, нэхъ жьыуэ къызэпрыкӏа абазэ абазэ адыгэрами, яхэсрамикӏи. Псори зэкъуэшу зэдэӏэпыкъуу къекӏуэкӏт. Зэрыцӏыхут. Акты Кавказской археографической комиссии жыхуиӏэм къыхощ зы щӏыпӏэ дей минрэ щийрэ плӏыщӏ гъэхэра зыгуэр щымыуэмэ, Къэбэрдей пщыр Абхъазым кӏуауэ щыта хасэм хэтынуэ, абыхэм я хасэм. Ар зэ закъуэ щӏыпӏэ дей щыуауэ хагъэхуауэра нэгъуэщӏыпӏэ зыщӏыпӏи хэткъым. Аращи, зэрызехьэн щӏедзэ Урысейр къыдоуэ мыдей. Северный Кавказыр зэпыгъэхун щхьэкӏэ Къэбэрдейрат япэ дыутын хуейкӏи, военный линием сыт хуэдэу къыкӏуэцӏрекӏ, Грузием кӏуэцӏрыкӏыпӏэ ещӏ. Грузием ди лъэпкъэгъу исщ, ди динкӏэ ди благъэ исщ, христианинщ, ахэр тхъумэн хуейщ жарикӏи. Къыкӏуэцӏрокӏ мыр тӏууэ зэпаудырикӏи япэщи мо лъэныкъуэр пагъэху, Къэбэрдейри мыст ящӏ. Дагъистан сытхэм Шамилым езэуэхукӏэ мыбдей зэмызэгъыныгъэ ӏуэху зэраху. Жытӏатэӏэ абазэм пщы гупыр уэркъ ящӏа, а пщы гупыр урысым дэщӏын хуей хъуа. Зыгуэркӏэ, ну псори зыгуэрхэр яхыхьа, мис абы щыгъуэ ятхын щӏадза. Мы абазэр къыдгурыӏуэнущ, мы абазэм дыхуейщ, мы абазэр абы ипэкӏэ Къэбэрдеймрэ абазэмрэ зыщ жаӏэурэ къекӏуэкӏа ӏуэхущ. Урыс документхэм, урыс историем я ӏуэхухэм. Нтӏэ, мы сызэрыщыгъупщар жысӏэнуэ. А Тыркум щеныкъуэкъум щыгъуэ Къэбэрдейр буферный зонэщ жаӏэу щыфӏащам щыгъуэ, а абазэ гупыр къытена мысту псалъэмакъыуэ. Абазэ цӏыкӏура зытепсэлъыхьыр мысту, адыгэ абазэра зытепсэлъыхьыр. Ахэр Къэбэрдейм сытым дей дыдейщ жаӏэт, Къэбэрдейм дыхэтщ жаӏэт. Тыркум дыдейщ, абазэу илъэпкъар дыдейщ жаӏэт. Арати, Къэбэрдейр независимэщ жаӏэу жаӏа щхьэкӏэ, зыми ейкъым жаӏэу жаӏа щхьэкӏэ, ар адыгэбзэ къабзэкӏэ жысӏэнщи, мина замедленного действия къагъэнауэ щыта. Зэман дэкӏ, абы щхьэкӏэ зэныкъуэкъуа зыкъомрэ. Абы щыгъуэ Урысейм хьэуэ, мыр Къэбэрдейщ, мыр мыбы гуэтщ жаӏэурэ къекӏуэкӏыурэ, зэман докӏри икӏи езым и ӏуэхур гъунэгъу мэхъур икӏи къохьэ адыгэ цӏыкӏум хуэдэуи, Абазэр Къэбэрдейм ейкъым, ар отдельнэу псэун хуейщ, абы и ӏуэху езыхэм зэрахуэжын хуейщ, жари икӏи Абабуковский станицэ, Чурековский станицэ жаӏэу щыӏэу щыта а зэманым икӏи ахэр Абазэм къыхашри икӏи урысым ягъэтӏыса къуажэу щытауэра. Ну, Бабуковскэр, Бабгуейр Къэбэрдейми, ну, адыгэ абазэт, Къэбэрдейми хэт фӏыуэ хэшэхъауэ щытт, а мыдрей Чурековский станицэр тӏэкӏу нэхъ абазэ, нэхъ, нэхъ абазэмкӏэ нэхъ екъу гупт. Арати, мис ахэр хашэ, къэзакъым хагъахьэ. Къэзакъым хагъахьэр икӏи ӏэджи фхуэтщӏэнущ жари жраӏэ. Щӏы фэттынущ, сэ сщӏэн гуэр, фхуэдмыщӏэн щыӏэкъым, жари къагъапцӏэр икӏи мис диныр, урыс диныр къафщтэ, жари урыс диныр ирагъащтэ, сэ сщӏэн гуэр. А мысым Чурековскэм къащтауэ къекӏуэкӏа зы зэманым. Ауэрэ зэману къокӏуэкӏ Къэбэрдейр минрэ щийрэ тӏощӏрэ тху гъэм Ермоловым официальнэу субыдащ, жери объявить ищӏащ официальнэу. Абы щыгъуэ япэ дыдэуэ зэфӏэкӏа Къэбэрдейм и ӏуэхур щыжаӏар. Абы ипэкӏэ пэжми пцӏыми зыгуэр унафэ гуэр дэлът, зыгуэр къекӏуэкӏт, нэгъуэщӏкъым. Абдеж щауха. Ар къыпауда нэужькӏэ абы ипэкӏэ яхуа мис а Къэбэрдей гупым уэркъыу яша гупыми сытепсэлъыхьым. Мис абы иужькӏэ а река псыр, Малкэр, границэ ящӏ дахэ цӏыкӏум хуэдэу икӏи абыкӏэ зэпахури абы укъызэпрыкӏмэ а псори урысым ей, мыдрейр адыгэм ейуэращ жаӏэр икӏи а ӏуащхьитхум дей, Пятигорье жыхуаӏэм дей иса къуажэу лъэпкъар фикӏ жари жраӏэ. Абы ипэкӏэ зы псалъэ жаӏэм дахэ ӏейуэ иса зэщӏэмыгъуэрэ. Абазэ къуажэхэр псорикӏ Къэбэрдейм къыхохьэ. Ауэ Къэбэрдей къуажэ гуэри исащ абы. Адэкӏэ зауэр йокӏуэкӏ, мо лъэныкъуэмкӏэ яуха, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ къыщӏадзэр икӏи мыхэр исраф ящӏын щӏадзэ. Иджы къэкӏуэтэхукӏэ зыгуэр къинам икӏи кърагъэӏэпхъукӏым Къэбэрдейм къыхагъэхьэжурэ адэкӏэ-мыкӏэ яубыдхэр мо абазэ гупыми хуеижтэкъым. Къыпахыну къыпахат зэфӏэкӏати, Бабуковский станицэр дахэ цӏыкӏуу къраху, абдей къинэжауэ а Пятигорск щӏагъым дей, абдейхэм деж Незлобнэ дей щыст ахэр икӏи ахэр кърагъэкӏ псори икӏи фикӏ мыбы жари кърахур икӏи нэхъыбапӏэр Къэбэрдейм къокӏуэ зы гуп йокӏыжыпэ. Модкӏэ бгыхэм къина нэгъуэщӏа хуэмурэ абазэ кӏуэта, адыгэ-абазэ. А урысым едэӏуэну хуэмейуэрэ кӏуатурэ мыкӏэ кӏуахэр икӏи ахэри мобыкӏэ къыхэнахэр ахэри ираху. Жысӏэжыну сызыхуейр иужь дыдэуэ минрэ щибгъурэ плӏы гъэм Дзэлыкъуэ къуажэ жыхуаӏэ къуажэр ар къэнауэ щыӏэт адэкӏи ар къагъэкӏуэжри икӏи а зыри къыхагъэтӏысхьэжауэ щытат. Ахэри абазэ нэхъ абазэбзэр ящӏэжу абазэ ӏуэху зезыхуэ гупра. Хэзыщӏыкӏхэм къагурыӏуауэ къысщохъу, ауэ хэзымыщӏыкӏыр къедэӏуэнущ мыбы, Рустан. Адыгэ абазэмрэ абазэ адыгэмрэ абазэ абазэмрэ зиӏысыр нэхъ абазэ абазэр мыращ, адыгэ абазэр мыращ щыӏи, хэт ауэдэу зэджэу щытар? Адыгэ абазэ жыхуаӏэу щытар мис а шестидольный абаза жыхуэтӏэра. Лоухэ, Дударыкъуэхэ, Жантемырхэ, Бибердхэ. Ахэр, ахэм абазэ адыгэ, адыгэ абазэ жаӏэу щӏеджэу щытари, адыгэм нэхъ къыхэсу, адыгэм, къэбэрдей адыгэм жыхуэсӏэр, къэбэрдей адыгэм нэхъ къыхэсу зэрыщытам щхьэкӏэ. Мис а еянэ лӏэщӏыгъуэм къэӏэпхъуахэм, япэ дыдэ къэӏэпхъуахэм ящыщуращ ахэр. Къэӏэпхъуу къахэтӏысхьууэ дэӏэпыкъуа адыгэ абазэ щӏыжаӏэр ара? Абазэ абазэр нобэрей Абхъазым щыпсэухэра? Абыкӏэ щыпсэухэра, ауэ иджыри зы ауэ хэлъщ мы ӏуэхум. Мыр мыбы сыгуэшыну сыхуей пщӏыӏэр. Мис а шестидольный абазар зы гуп мэхъу. Мыткӏэ ахэр нэхъапэ дыдэ къэӏэпхъуара. Мыткӏэ Абхъазым и мызакъуэу, мис мы Там, Бэрэкъей сыт жыӏэурэ нэхъ бгым нэхъ къырым исащ ахэр. Ахэр нэхъ гувауэ къызыпэӏэпэукӏыу щытауэра. Арати, мыр абазэ адыгэ, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Абыхэм адыгэбзэри фӏы дыдэу ящӏэ, хабзи, бзыпхъи зэ щӏэныгъуэрэ зэгуроӏуэ, зопсалъэ, я бзэри ящӏэж. Итӏанэ иджыри зы хэлъщ. Зэныкъуэкъу зыкъомрэ, Нэтхъуеймрэ Шапсыгъымрэ абазэ е адыгэ жари икӏи абазэхымрэ. Сэ сызэреплъымкӏэ, а зэманым еплъыкӏэ зыкъом иӏэщ. Абазэ жиӏэмэ, пщы зимыӏахэм абазэ фӏащу щытащ, жаӏэ. Ара шапсыгъ нэтхъуейхэм абазэ щӏыфӏащар жари икӏи ара. Да, демократические народы, апхуэдэ, ну, апхуэдэ жыӏэкӏэ, апхуэдэ еплъыкӏэ щыӏэщ. Ауэ кӏуэцӏрыкӏкъым ар. Апхуэдэуэ пэжмэ, хьэ мо Лохэ сытхэ а шестироднэ жыхуэсӏэм абыхэм пщы яӏа ахэр хьэ абазэт. Мыткӏэ Нэтхъуеймрэ Шапсыгъымрэ я хъыбар ар адыгэщ, ауэ мо мыбыкӏэ екӏуэкӏыкӏэр мис мы Абхъазым щыщ нэхъыбэу яхыхьу щыта хъун цӏыху. Сэ сщӏэрэ, ахэри нэхъыбэу зыхэсу щыта хъунщ, ара хъунщ абы абазэ жаӏэу щӏыфӏащу щытар. Руслан, схуэбэгъуэн, исту тынш ӏей сщӏыну псори. Тхыдэм теухуауэ упщӏэ щыӏэу есту сэ жэуап псоми естыну. Дауэдэу пщӏэрэ? Адыгэр абазэщ, абазэр адыгэщ жыпӏа нэужькӏэ зыри проблем щыӏэкъым. Псори дызылъэпкъыу, псоми зы бзэ тӏулъауэ жыпӏэу убгъэдыхьу щытмэ, адыгэу, абазэу, уи лъэпкъ и ӏуэху зепхуэу мы ӏуэхум убгъэдыхьа иужькӏэ, узэкъуэзудыну а гупсысэр къыпхэзылъхьам я. Сатижикыр бокъутэр абдейм дей. Мыдейм дей сэ псалъэм папщӏэ ящӏэн щхьэкӏэ сэ Трамхьэблэ сыкъыдэкӏащ. Ди лъэпкъыр Шыбзыхъуэхэ Трамхьэблэ къыдэкӏа, Трамхьэблэм мис шестиродный жыхуэпӏэхэм ящыщщ. Абазэ пщы жаӏэ хъун езы Абазэм я кӏуэцӏкӏэ, Къэбэрдейм къакӏуэу щытмэ, уэркъ дыжьыныгъуэ, аракъэ? Сэ Трамхьэблэ сыщыщщ, уэ Къармэхэ, Къармэхьэблэ фыабазэщ. Ар Абазэ. Аращи, проблемэ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Ар я бзэ ящыгъупщаӏым щӏыжыпӏэм и щхьэусыгъуэри бзэхэр зэпэгъунэгъущ, абы щыгъуэм иджыри зэфӏэмыкӏуэдауэ дауэ зэрыжысӏэнур. Нобэ бзэхэм хэплъу щытмэ, бзэщӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ абазэбзэ, адыгэбзэ жыхуаӏэхэм лъабжьэ гуэрхэр зэщхьу хэлъу къагъуэту, сыту жаӏэ псалъэ гуэрхэр. Абы щыгъуэм а псалъэхэр нэхъыбэж хъунт зэрызэтехуэр. Аращи, бзэр пфӏэкӏуэдынри проблем хъунтэкъым абдейм де. Зы гъэ гуэрым опрос ирагъэкӏуэкӏыну иужь ихьауэ щытат. Черкес жытӏэу псоми зыфӏэдывгъэщ. Абазэри хэту. Абазэм дызнэсым даже иджыпсту. Арати, псоми зыфӏэдывгъэпщ, дауэ феплърэ жари икӏи архивым сыщылажьэти, цӏыхум къэскӏухьри, зыгуэрхэм сеупщӏри икӏи сэ сыкъэбэрдейщ, сэ сыкъэбэрдейуэ фӏэкӏа сыарэзыӏым, жери зыгуэрым жиӏауэ щытат. Ар еплъыкӏэ зырыз иӏэщ, ауэ адыгэбзэкӏэ дыщыпсалъэм дей абазэри адыгэщ. Абазэбзэкӏэ дыщыпсалъэм дей адыгэри абазэщ, къапщтэу щытмэ. Ара абы и жаӏэну, мыхэри абазэщ жаӏэнура, зэрыщытын хуейри ара. Езым и бзэкӏэ къызэрикӏыр зэрыхъум хуэдэу жиӏэура. Руслан, мы абазэм теухуауэ исту фӏы дыдэу гу лъыпта, абазэр сыт зиӏысыр? Псалъэм папщӏэ, Симон Джанаши етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и щӏэдзапӏэм къыщыхыхьам щыгъуэ Черкесские дневники жери къигъэнауэ и этнографие тхыгъэхэм хэтщ. Абазэ чылэ, абазэ чылэ жаӏэурэ шапсыгъэхэм щхьэкӏэ жаӏэу щыта. Ар дэ иджыпсту мы лекцэм ипкъ иткӏэ тхузэхэмыгъэкӏыну уэри. Абазэ щхьэ фӏаща, абазэр хэт, адыгэр хэт жытӏэу ауэдэ упщӏэ ттыу щытмэ, тӏэкӏу дыхэвыхьыну къысщохъу. Аращи, нобэкӏэ сыт мыхьэнэ зиӏэр мы лекцэм ипкъ иткӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ сызэреплъыр мыра, Руслан. Адыгэмрэ абазэмрэ зы лъэпкъыу зэгурыӏуэу мы хы тӏуащӏэ жыхуаӏэм Кавказым ижь лъандэрэ иса. Хэт, мис а жыхуэпӏа авархэр къытхыхьами, нэгъуэщӏхэр тхыхьами, я щӏыпӏэр ягъэӏэпхъуэн хуей хъуами, а жыхуэпӏа бгымкӏэ къызэпрыкӏыу нобэрей мис мы Пятигорье жыхуаӏэм, Хитху жыхуаӏэм дей къэтӏысами, адыгэр абазэр зэхэсу зы лъэпкъыу къыздэгъуэгурыкӏуа, абыкӏэ уарэзы? Арэзыпӏэ яӏэ. Нобэрей лекцэр абдейм дей иухауэ къэтлъытэн, зэрыщыгъуазэмкӏэ, мы адыгэ-абазэ ӏуэхум теухуауэ кандидат лэжьыгъэу исту богъэхьэзыр, абы иужь уитщ. Мыбы иджыри куэдрэ къытеувыӏэн хуей, тепсэлъыхьын хуейщ. Аращи, Тхьэм ухущӏигъыхьэ дяпэкӏи, уи щӏэныгъэр убагъуэ, къекӏуэкӏафӏэ Тхьэм уищӏ, дяпэкӏи мис муэду дызэхуэзэнущ мы ди пэшым дей, адыгэ щӏэныгъэ, адыгэбзэ ди ӏуэхуи фыкъеблагъэ фжыдоӏэ узыншэу фыщытхэ.